Tsoom me phooj ywg, tsoom saib, tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no. Thov caw peb sawv daws los mus paub, los mus mloog thiab piav txog, tham txog ib tug me niam tij los yog ib tug me niam tsev nyob rau sab Thaib teb. Nws kuj tau xa nws sob me lus los yog zaj me lus tuaj rau kuv tau muab nthuav tawm, muab piav rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub, tau mloog ua kev kawm, kev paub laug lub caij nyoog, lub sij hawm, daws kev nyuaj siab nyob rau lub sij hawm no. Tus niam tij los yog tus me niam tsev no, zaj me lus los yog sob me lus ntawm no muaj lub npe hais tias tus niam tsev zoo yog zoo li cas. Yog li ntawd peb los mus mloog ua ke saib nws yuav lom zem thiab yuav muaj ntsiab lus zoo mus li cas. Ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus, yog koj yog ib tug niam tsev zoo, koj yuav tsum tau mloog thiab hwm koj tus txiv, thiaj li yuav tsim nyog qhov koj los ua niam tsev ib zaug. Ua ntej koj tus txiv tsis cem tsis yws koj los koj yuav tsum mloog lus, tsis txhob tawv ncauj. Ua cas hais li ntawd? Muaj ib txhia los yog qee tus niam tsev, koj tus txiv txib koj ua qee yam hauj lwm los koj yeej tsis kam ua li. Lub vaj lub tsev mas ntxhov quav niab, qaib lub zes mas tseem ib nyuag huv me ntsis. Yog hais tias koj yog ib tug niam tsev zoo li no ces koj tus txiv npau xwb tiag. Koj yog ib tug niam tsev zoo li no, ces tej zaum koj yuav pom rab puav nyuag pas thiab qws. Vim hais tias koj yog ib tug niam tsev tawv ncauj. Tsis tas li ntawd, koj yuav tsum ua ib tug niam tsev paub cai. Qhov paub kev cai ntawd yog li cas? Yog qhov uas tias koj saib taus koj tus txiv, paub hais tias tus txiv cheem tsum dab tsi. Qee zaum cov niam tsev, koj yuav tsum tau qhuas koj tus txiv, hwm koj tus txiv. Ntau tus niam txiv mas ua niam tsev ruam ruam sib yuav los tau 20 30 lub xyoo los twb tsis paub hais tias tus txiv nyiam noj dab tsi, twb tsis paub hais tias tus txiv ntshaw dab tsi. Ib tsoom me niam tsev, koj yuav tau paub kom meej hais tias koj yuav koj tus txiv, koj tus txiv nyiam dab tsi, xav noj dab tsi, lub sij hawm twg nws nkees, lub sij hawm twg nws xav so, lub sij hawm twg nws yuav ua hauj lwm. Cov txiv tsev uas lawv dhuav tshaj plaws mas yog thaum lawv twb tsis tau xav sawv los, cov poj niam pheej muab lawv tsa kom sawv. Tsis tau txog caij sawv, tsis tas li ntawd pheej yuam kom mus ua tej nyuag yam twb tsis xav ua li. Cov niam tsev, koj yuav tsum tau to taub hais tias koj tus txiv tsis yog ib tug tim tswv ceeb tsheej los yog Yawm Saub es txawj ua txhua tsav txhua yam. Thiab muaj ib txhia niam tsev mas tsis tshua txawj hais lus pes tsawg, haj tseem hais li no thiab: Ub, koj pom xeeb yog ib tug txiv tsev, haj tseem tsis txawj ua qhov niag koj thiab ces ua txiv tsev ua dab tsi pob? Cov niam tsev, yog koj tseem mus hais li no thiab, mas koj tus txiv xav muab tshuaj noj kom tuag kiag mus xwb puam chawj. Cov niam tsev, ib txhia txiv tsev mas lawv cheem tsum xav kom cov niam tsev hais lus qhuas tus txiv thiab hwm tus txiv. Yog li ntawd koj tus ua niam tsev los txog niaj hnub no, koj puas tau hais ib lo lus qhuas koj tus txiv hais tias, koj txiv, yog tsis muaj koj ntshe peb lub neej yuav tsis zoo li tiag tiag. Twb vim yog muaj koj ua txiv es niaj hnub no peb lub neej thiaj li zoo os koj txiv. Yog li ntawd koj tus ua niam tsev puas tau hais thiab puas txawj hais zoo li ntawd? Feem ntau vim muaj ib txhia poj niam mas siab loj loj, cav hais tias, Ntuj, kuv paub hais tias koj zoo li koj xwb mas cas thaum kuv tsis yuav kuv cov hluas nraug. Yog li ntawd muaj ntau khub niam txiv tau sib nrauj los vim yog tus poj niam muab nws piv rau tus qub hluas nraug ib zaug nkaus xwb ces tus txiv neej ntawd yeej los txiav siab tuag nthi hais tias, yog li ntawd koj rov qab mus yuav koj tus qub hluas nraug xwb. Rov qab mus los qub hluas nraug tsis yuav koj li lawm thiab. rau qhov koj twb mus dua ib tom txiv los lawm. Thiab tej yam uas zoo li no, cov txiv tsev mas ntshaw tshaj plaws li. Ntshaw kom tus poj niam qhuas, ntshaw kom tus poj niam hwm, ntshaw kom tus poj niam mloog lus. Yog hais tias muaj ib tug poj niam zoo li no, txawm yog koj yuav laus tsis zoo nkauj, koj tus txiv yuav tsis txav deb ntawm koj mus li. Koj hlub, koj hwm, koj saib taus, koj qhuas koj tus txiv, koj thiaj nws ntiav kom nws tso koj tseg, nws yeej tsis tso koj tseg li. Tsis tas li ntawd, kev hais lus yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws li. Tus poj niam yuav tsum paub txog kev hais lus, seb yuav hais zoo li cas, hais rau lub sij hawm twg, yuav hais li cas. Tus poj niam yuav tsum paub qhov ntawd. Es ntau zaus cov poj niam tsis paub, ib tsoom niam tsev, ib yam uas xav kom nej xav, yam uas tus txiv dhuav tshaj plaws ntawm yus tus poj niam yog tus uas poj niam uas npau taws los yog hais tias poj niam kwv toov. Hais ib los tsis txog txij twg, mas ntsej muag mas dub tas zog, xiav lus. Ho qhov ncauj mas ua nyaws nyoom, hais lus tawm los tsis hais, hais lus nrov los tsis hais, dab tsi los xyov, dab tsi los xyov nej. Hmo no ib hmos dhau lawm, xav hais tias ntshe twb zoo lawm, tag kis los tseem zoo li ntawd, nag kis los tseem zoo li ntawd. Cov txiv neej txiv tsev dhuav tshaj plaws, xav quaj los yog ib tug txiv tsev, quaj rau luag pom ho tsis zoo, yuav muab nrauj los yuav tau lub npe yawg nrauj thiab, yuav muab tshuaj noj kom tuag mus los lawv tseem hais tias niag ntawd tais poj niam es muab tshuaj los noj thiab. Muaj ntau tus txiv tsev mas hais li no, yeem ntaus ib thooj hlau loj loj kom nws nyias nyias zoo li daim ntawd. Lawv tseem yeem ntaus, tiam sis yog nrog tus poj niam kwv toov nyob ua ke. Nco ntsoov koj yog ib tug niam tsev, hnub no koj sam sim kwv toov, ces tsis txhob kwv toov ntxiv lawm. Hnub no koj yog ib tug poj niam uas npau taws tshaj plaws, ces tsis txhob ua tib neeg npau taws lawm. Lossis tias npau taws, lo lus npau taws no mas tsis yog npau taws. Npau taws no mas txhais tau hais tias npau ua tau li koj yog ib tug niam tsev, tsis txhob yog ib tug tib neeg uas npau ua tau li koj. Tus txiv hais ib los tsis txog txij twg, ces npau lawm. Hnov lus moo cua xwb los npau lawm. Tab yoov tom xwb los ntshe twb yuav npau thiab. Yus yog ib tug niam tsev, tsis txhob ua neeg npau taws, thiab yam uas tus txiv tsev dhuav tshaj plaws, yam ib yog kev npau taws los yog kwv toov, yam ob yog tus poj niam hais lus ntau, hais lus tsis muaj qab hau. Pes tsawg cov txiv tsev ib txhia mas nkees mloog tshaj plaws li. Tus txiv niam qhuav hais ib los xwb mas poj niam siv plij plij ploj ploj tuaj li, cuag nkaus li lawv kib paj kws li lauj. Xyov yog tsis yog los nws hais tas li. Muaj ib txhia niam tsev mas nrog tus txiv caij tsheb xwb mas nws hais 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 tus txiv twb tsis tau xyeej xav li los ywj hais li tus txiv cuag li ntsaws pob ntseg thiaj li nyob tau. Muaj qee tus poj niam mas tus txiv hais ib los xwb, tus poj niam hais 20 los lawm. Tus txiv nrog tej qhua tham xwb los tus poj niam mas hais ib zag ib zag. Ntau tus txiv tsev yeej thev tsis tau. Cov poj niam ncauj ntau li no mas nws nyuaj heev rau cov txiv tsev. Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev lawm, yuav tau txuag koj lub cev, yuav tau txuag koj lub qhov ncauj me ntsis, kom yus ho tsis txhob muab hais ntau dhau toj lawm. Ib qho ntxiv tus poj niam tau nkeeg, nco ntsoov cov txiv neej mas lawv muaj ntsis tau nkeeg. Lawv yuav poj niam los lawv yuav coj los tu lawv, coj los tu lub vaj lub tsev, lub cuab lub yig, kom lub cuab lub yig, lub vaj lub tsev vam meej lawm yav tom ntej. Tab sis ntau zaus tej zaum mas yuav tau tej tus poj niam los mas ho toob nkeeg dhau tus txiv tsev lawm thiab. Muaj ntau tus poj niam mas toob nkeeg tiag tiag li. Zoo xws li no, nyob ib hnub ib hnub zoo li tus mlom xwb. Tsis tas li tseem kom tus txiv ua zaub ua mov rau noj, kom tus txiv yuav tsum ntxhua khaub ncaws. Ntxhua khaub ncaws tas mam li mus teb. Thaum yuav mus teb los yuav kom ua su, ua zaub ua mov rau nws khaws cia tau noj. Los txog tsev los ua hmo rau nws noj tag, rhaub dej nws ntxuav nws da, kho chaw nws pw tib si. Muaj ntau tus txiv tsev hais tias yog hnub twg tsis pom tus txiv tsev lawm, ces txhob tos txhob nrhiav, vim tsis rov qab los lawm. Vim yog hais tias poj niam nkees dhau toj, nyaum dhau toj thiab npau taws dhau toj lawm, thiab cov me niam tsev hmov thiab tshua. Koj yog ib tug niam tsev uas ntxim hlub kawg nkaus li. Ua cas koj yuav coj koj lub neej zoo li ntawd? Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev zoo, koj yuav tsum tau mloog koj tus txiv lus, koj yuav tsum tau hwm koj tus txiv thiab saib taus koj tus txiv. Thiaj li yuav tsim nyog koj tus txiv yuav koj ib zaug. Mas zoo xws li no, koj tus txiv tuaj yuav los yog tias yuav koj ib zaug tsis yog ib qho dog dig. Koj tus txiv tau muab nws lub me hauv caug sab me tes pe hawm lub ntuj daim av, pe rau hauv daim av, pe hawm koj niam koj txiv, koj neej koj tsav, qhia hais tias nws yuav koj hlub koj tiag, tsis yog yuav coj mus ua si. Xav yuav ces yuav, tsis xav yuav ces yuav muab tso pov tseg. Yog li thaum koj tau los nrog koj tus txiv nyob lawm, tau los ua txij ua nkawm, los nyob koom ib cuab ib yig, yuav tsum tau sib hlub, sib tuav tes, sib hais lus zoo, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ua tib zoo sib qhuab sib qhia, sib hlub sib pab, nyob ua ke kom mus txog hnub tsis muaj ob leeg, mus txog hnub muaj tub muaj ki, muaj ntxhais muaj vauv, muaj nyab, kom mus txog hnub ob leeg tsis muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, thiaj li yuav tsim nyog qhov koj tus txiv yuav koj ib zaug, thiab thiaj li tsim nyog qhov koj yog ib tug me niam tsev zoo rau koj tus txiv nyob rau hauv neb sim me neej nyob rau ib tiam ntawd. Yog li ntawd tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, zaj me lus sob me lus, tus niam tsev zoo yog tus zoo li cas, kuj muab tham muab piav los mus xaus thiab tag li no. Tom qab no vam thiab cia siab hais tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum mloog, thaum hnov sob me lus no tas, vam hais tias nej yuav coj mus ua kev kawm kev paub rau hauv nej sim neej los yog hauv nej lub me neej tiag. Yam twg zoo, yam twg yog, khaws yam ntawd coj mus siv, coj mus yuav xwb. Yog yam twg tsis yog, muab pov tseg mus, cia ua ib qho kev kawm kev paub xwb. Yog li ntawd, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.